Croeso I Oedfa Zoom y Crwys bore yma. Mae'n dda gweld cynifer ohonoch wedi ymuno â ni unwaith eto. Thema ein gwasanaeth heddiw yw gweddi a gweddio, ac fe ddechreuwn ein gwasanaeth gyda gweddi gan ddau aelod o'r Ysgol Sul, Steffan ac Ifan. Gweddion. Cofio bawb sy'n dioddef heddiw. Cofio hyn a'r cofio'r gwan. Cofio'r newyn a'r dioddefaint. Gwella'r cleifion yn mob man. Cadw bawb sydd yn dymuno. Am cael bod I ffrind I ti. Derbyn unna'n awr yn dirion. Arglwydd nes I derbyn ni. Amen. Gan Steffan ac Ifan. Daw'r darlleniad heddiw o lythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid. Sioned Tobias fydd yn ei ddarllen. Darlleniad o lythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid. Llawenhewch bob amser, gweddiwch yn ddibaid. Ym mhob dim rhowch ddiolch, oherwydd hyn yw ewyllys Duw yng Nghrist Iesu I chwi. Peidiwch â diffodd yr ysbryd, peidiwch â dirmygu proffwydolaethau, ond rhowch brawf ar bob peth, a glynwch wrth yr hyn sydd dda. Ymgadwch rhag pob math o ddrygioni. Bydde Di Dduw'r tangnefedd ei hun eich sancteiddio chwi yn gyfan gwbl, a chadw eich ysbryd a'ch enaid a'ch corff yn gwbl iach a difau, hyd ddyfodiad ein harglwydd Iesu Grist. Mae'r hwn sy'n eich galw yn ffyddlon, ac fe gyflawna ef hyn. Gyfeillion, gweddiwch dros omninnau, cyfarchwch y cyfeillion I gyd a chusan sanctaidd. Yn erw'n arglwydd, parwch ddarllen y llythyr hwn i'r holl gynulleidfa. Gras ein harglwydd Iesu Grist fyddo gyda chwi. Mae Luc ym mhennod 11 yn dweud wrthym, yr oedd Iesu yn gweddio mewn rhyw fan, ac wedi iddo orffen, dywedodd un o'i ddisgyblion wrtho, Arglwydd, dysgu ni weddio, fel y dysgodd Ioan yntai i'w ddisgyblion ef. Ac fe ddysgodd Iesu y weddi y byddwn ni'n ei hadrodd bob sul yn y capel. Gadewch I ni ei hadrodd hefyd ar Zoom. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas. Gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Daroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ar wahân I ychydig flynyddoedd cyntaf ein priodas, rydyn ni fel teulu wedi byw erioed ar diroedd oedd â chysylltiad yn draddodiadol ar Eglwys. Fe fuon ni'n byw am 5 mlynedd ar hugain ym Mynydd Bach, Abertawe, ac roedd ein gardd ni'n ffinio ag ardal y Clas, lle i'r mynachod oedd yn gysylltiedig yn yr oesoedd canol ag eglwys bwysig Llangyfelach. Roedd rai o'r trigolion yn dal I alw'r hen diroedd ar yr ardal, gan y bu'n rhan o hen diroedd yr eglwys. A chofiwn y byddai ambell un yn cerdded drwy'r hen diroedd ar ei ffordd i'r cymyn yng Nghapel Mynydd Bach I godi'r naws, medden nhw, at y cymyn. Roedd Capel Mynydd Bach, mam eglwys annibynwyr yr ardal, ar draws y comin o'n tŷ ni, a hynny nid nepell o dŷ ffarm Cilfwnwr, lle y byddai'r ymneilltuwyr cynnar yn cwrdd yn gydd.
Ac yna symudon ni I fyw yn Llangyfelach, heb fod mwy nag ergyd carreg o'r hen eglwys. Eglwys dewi a chyfelach, man gorffwys ar ffordd y Pererinion I di-ddewi. Pan nad oedd traffig ar yr hewl, y peth byth gofiadwy am fynydd bach a Llangyfelach oedd y distawrwydd a'r llonyddwch, yn enwedig wrth i'r haul fachlyd. Yn wir, anodd fyddai peidio â chredu'r mynachod ddewis y lle o fwriad bryd hynny, ac I eraill wneud yr un peth ganrifoedd wedi hynny. Yn y distawrwydd, y llonyddwch, y machlyd, a chael bod ar wastadedd pen mynydd, digon hawdd fyddai troi at Dduw ac ymlonyddu yn ei presenoldeb. Gadewch I ninnau ymlonyddu nawr gyda'n hemyn cyntaf, Distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. A diolch I Megan am arwain yr emyn. Rydym yn byw yn Radur, enw sydd wedi dod o'r enw yr Adur, the Chantry, sy'n golygu naill ai gweddïau a litwrgi'r eglwys, neu fan arbennig mewn eglwys gyda'i allor ei hun ar gyfer dyletswyddau'r Chantry. Y mae'r Efengylau yn sôn am Iesu yn aml yn mynd o'r neilltu I gael bod yn dawel ac yn gweddio ar ei dad. Mae gen I enghreifftiau o weddïau arbennig, megis y weddi yng Ngethsemane. A byddwn ninnau o bosib yn gweddio ar adegau arbennig, wrth I huno neu wrth fynd I gysgu, cyn cael pryd bwyd o bosib. Ond nid yw'n hyfryd gweld Americanwyr yn bennaf yn y ffilmiau, wrth eistedd I gael pryd bwyd, yn dal dwylo o amgylch y bwrdd ac yn gweddio. Neu athletwyr, cyn ras neu ar ddiwedd ras, yn penlinio ac yn offrymu gweddi. Dyma'r rhys a gweddi fer ar gyfer yr hwyr. Arglwydd, mae yn nosi, gwrando ar ein cri, o bererin efo, aros gyda ni.
Ydych chi'n gwybod bod un o golegau Rhydychen a Chaergrawnt yn dweud gras yn Gymraeg cyn pryd bwyd arbennig? Pa goleg yw hwnnw, sgwn i? Da iawn os ddwedwch goleg Iesu, ond nid dyna'r ateb. Mae'r enw yn dechrau ar lythyren C. Na, nid Cibl, ond un o'r colegau newydd. Coleg a sefydlwyd ar ddydd Gŵyl Dewi 1990. Coleg Celog. A beth yw'r weddi? Dyma Steffan i'w hadrodd i ni. O dad yn deulu dedwydd, y deiwn a diolch o'r newydd, cant wrth law daw bob dydd ein lluniaeth a'n llawenydd. Amen. Darllenais yn ddiweddar am weinidog yn America sydd wedi dweud yr un weddi bob bore am flynyddoedd lawer. A'r weddi yw gweddi Jabes, sydd i'w gweld yn llyfr cyntaf y Chronicle. Gweddiodd Jabes ar Dduw Israel a dweud, O na fyddit yn fy mendithio ac yn ehangu fy nherfynau. O na fyddid y law gyda mi i'm hamddiffyn oddi wrth niwed rhag fy mhoeni. Arroddodd Duw ei ddymuniad iddo. Nawr, mae Daniel yn mynd i ganu gweddi Eli Jenkins. Wrth i hun o gyda'r wawr yn ôl farfer arglwydd mawr, gofyn a fi ti roed y hedd i greaduriaid cryd a beth. A chyda'r machlyd yn ddiffael, gofyn a fam dy fendith hael, cans ti yn unig arglwydd mawr, a wyr yn siŵr pwy wil a wawr. Nid oes neb drwy'r wen a llwll, yn ôl dy farn yn llwyr ar gwll. Pan sgwn yn siŵr mae tad wyt ti, a wyl bob tro ein gorau ni. Rwy'n dydd eto arglwydd da, ath bendith hwyr o'r caniata, ac wrth yr hael sy'n mynd am sbel, cawn ddweud nos da, heb ddweud ffarwel. Bydd rai crefyddau yn defnyddio lluniau ac artiffactau i'w helpu i weddïo ac i addoli, ond nid ninnau yr ymneilltuwyr. Ond efallai bod copi o lun cyrnow fosber, Salem, gyda chi gartref, neu gopi o'r Swper Olaf gan Leonardo da Vinci, neu l'Angelus gan Millet, sy'n dangos dau berson ar ôl clywed cloch yr eglwys yn canu yn y pellter, yn gorffen ei gwaith yn y caeau am y dydd drwy blygu pen ac offrymu gweddi.
A beth am lun Albrecht Dürer, y dwylo'n gweddio, bet yn dy hende yn yr Almaeneg, a baentiwyd ym 1518 pan oedd yr arlunydd yn 37 oed. Efallai mai hwn yw llun enwocaf Dürer. Mae Siôn yn mynd i ganu 2 bennill o emyn adnabyddus T. Rowland Hughes, 2 law yn erfyn sydd yn y darlun. Pam rydyn ni'n dysgu plant i roi eu dwylo fel hyn mwyn gweddio? Beth yn ôl y Beibl yw'r ffordd iawn i weddio? Yn syml, nid yw'r Beibl yn rhoi un ffordd am weddio yn sefyll ar eich traed, yn penlinio a hyd yn oed yn gorwedd. Mae Ioan yn dweud i Iesu godi ei lygaid i'r nef a siarad â'i dad. Yn ein capel yn Abertawe, pe ba'r ysgrifennydd yn rhoi gweddi cyn mynd i mewn i'r Oedfa, byddai bob amser yn penlinio. A minnau wedyn yn gweld yr arfer yn y crwys o'r blaenoriaid i gyd yn sefyll wrth gael ein harwen mewn gweddi cyn yr Oedfa, yn gweld hyn yn wahanol iawn. Rydym yn gweld mwy a mwy o bobl y dyddiau hyn yn addoli gyda'i breichiau ar led a'i dwylo yn wynebu'r nef. Mae gweddio a'r dwylo gyda'i gilydd yn arwydd o ymbil. Ymbil ar Dduw i'w wrando ar ein gweddiau, yn symbol o'n dibyniaeth ar Dduw. Pe ba'r Cristnogion cyntaf wedi cael ei dal gan yr Arweiniad, ei dwylo wedi ei clymu at ei gilydd, dyma'r unig ffordd y bydden nhw'n gallu rhoi ei dwylo. A byddwn yn plygu pen mwyn dangos parch i Dduw. Byddwn ni'n cyfarch pobl drwy ysgwyd llaw â nhw, neu drwy roi high five, neu roi cwtsh iddyn nhw. Oedd hyn wrth gwrs cyn y Covid-19. Nawr welwn ni bobl yn rhoi fist bumps neu cyffwrdd ar ran isaf y fraich. Bydd pobl yn cyfarch mewn rhai gwledydd drwy roi'r dwylo fel hyn, fel y gwelwn yn y llun. A dyma Stephen Gerrard a'r par ifanc yn dangos cyfarchiad wai yng Ngwlad Tai. Gweddi yw ein hael emyn heddiw, gydag Alun yn arwen y canu. Erbyn y
Ac mewn tregaredd arglwyddiwr yn dirion ateb ni. I rai ohonoch sydd yn hoffi cael testun, fe ddefnyddiwn un gair ar 10 o lythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid. Llawenhewch bob amser, gweddiwch yn ddibaid, ym mhob dim rhowch ddiolch. Mae rai yn credu bod llythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid gyda'r cyntaf neu y cyntaf i gael ei ysgrifennu yn y Testament Newydd, a hynny tua 50 oed Crist. Mae'n werth i chi ddarllen y bennod gyntaf ar ddiwedd yr oedfa. Yn ambell un o'i lythyrau, mae Paul yn gorfod cyryddu neu siarso, ond dim ond canmoliaeth sydd ganddo yma am ffydd y Thessaloniaid, am ei gwaith a'i dyfalbarhad, a'r esiampl y maen nhw'n ei gosod i bawb yn yr ardal. Roedd Thessalonica yn ganolfan fasnachol a diwydiannol bwysig. Roedd hi ar y Via Egnatia, priffordd Rhufain i'r Dwyrain. Ac bod yr eglwys a sefydlwyd gan Paul yn llwyddiannus, roedd y bobl yn byw o dan lywodraeth Rhufain. Roedd y Thessaloniaid yn ddibynnol ar Rhufain ac yn addoli Cesar ac yn ei ystyried yn dywysog heddwch. Roedd y ffordd a argymhellau Paul yn wahanol, yn ffordd anodd, ond ffordd oedd yn ymwneud â chyfiawnder, cariad a charedigrwydd. Roedd gwrthdaro amlwg rhwng dilynwyr Iesu a'r syniadau Rhufeinig yn Thessalonica. Teimlai pobl Thessalonica anobaith o fod yn gallu ryddhau eu hunain o afael Rhufain, nes i Rhufain ei gadael nhw, fel y gwnaeth yn y pen draw a thranc yr ymerodraeth. Ond yn y cyfamser, fe roddodd ffydd yn Iesu a'i neges obaith iddyn nhw, ac yma'r neges yr un mor allweddol i ni heddiw. Llawenhewch bob amser, gweddiwch yn ddibaid, ym mhob dim rhowch ddiolch. Un awgrym yw bod troi i weddio yn ffordd o ddiolch. Mae'n ein helpu i chwilio am y gras a'r daioni sydd yno bob amser. Mae'r adnodau yn ymwneud â bod ag agwedd weddigar yn barhaus, yn hytrach nag yn gweddio drwy'r amser, o fod yn barod i droi at Dduw, gyda'n meddwl ar bethau uchod, nid ar y pethau bydol. Mae'n ein helpu i wrthsefyll unrhyw demtasiynau a byddwn yn siŵr o ddod ar ei traws, yn gwneud i ni ymglywed ar elfen ysbrydol sydd yn ein bywydau, trwy ddistawrwydd a myfyrdod, ac i ymelwa ar y profiadau hyn. Mae gweddi a gweddio yn rhan annatod o'n bywyd Cristnogol, yn ein cadw'n agosach at Dduw, a chawn ein hannog i weddio'n ddibaid ac i ddyfalbarhau mewn gweddi. Trwy wneud hynny,
byddwn yn cynyddu mewn gras ac yn parhau i fod yn obeithiol. Dyw grym gweddi ddim yn y ffaith ein bod ni'n gweddio, ond yn hytrach yn y grym sydd gan yr un rydym yn gweddio iddo. Ffrwyth gweddi yw gras a gobaith. Drwy aros yn yr ysbryd glân, drwy weddio yn yr ysbryd, rydym yn aros yng nghariad Duw. Drwy nesau at Dduw, gallwn gysylltu a gallu a nerth sy'n anrheithol fwy na ni. Ac yn awr mae Gareth yn mynd i'n harwain yn ein hemyn olaf, sy'n dweud wrthym bod nesau at Dduw yn dda i ni. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fyddo gyda chwi oll. Amen.